Todo lo que ocurre en su territorio lo decide él. Puede robar objetos, dañar cosechas o hacer que te pierdas en cuestión de segundos. Lo peor, dicen que imita voces humanas para confundirte y que a veces se le ve entre las ramas altas, lanzando piedritas mientras ríe como si supiera algo que tú no. Si lo ves, no corras. No lo mires fijamente, porque Nukuku no necesita tocarte para hacerte desaparecer. Número 2. Chaneque. Los que roban el alma en el monte. En los bosques del sur de México hay algo más que árboles y senderos viejos. Hay presencias diminutas que no temen ser vistas. Se les conoce como chaneques, y aunque muchos los confunden con duendes o con el misterioso Nukuku, sus intenciones son muy distintas. A diferencia del Nukuku, que es sigiloso, callado y casi invisible, los chaneques disfrutan hacerse notar. Corren entre los arbustos, se ríen como niños traviesos y a veces te llaman por tu nombre.